Ah, jeuet, jeuet. Hai. Meunyoe Meulayu puna lam Meulayu. Meunyoe taudép lam uroe keuneuk teukalon puna dalam uroe karu. Bèk taudép lam uroe. Ah, bantah. Nyoe ni. Nyoe sambilan neujak keunoe keudeh. Nyoe teuh bèk neulakèe bloe. Ata nyoe hana jeuet tapeubloe. Karena nyoe ata amanah. Cuma meunyoe neukalon droe dari nyoe peue ka keuneuk drop lom nyoe. Ha. Kon. Lôn drop lam kamera. Oh, neudrop lam kamera jeuet, bèk teuh geudrop lom, sabab nyoe ban lheueh mantong. Hana droeneuh. Nyan lôn hana deuh. Ya, hana deuh droe. Lôn hana deuh. Hana deuh lom. Mantong nyang deuh. Jadi meunyoe kreh ngon krut laén ni, nyan basa Aceh beuh. Nyoe lam keuleumbu ka biasa neukalon. Peue hiburan lam keuleumbu le jikan 15 minit teuploh taloe kan. Nyan ka biasa neu. Cuma nyoe lôn meu'en nyang i luwa keuleumbu. Bèk nyang keuleumbu le teuikat teuploh taloe, bèk neutanyong peue elemen. Nyoe hana jeuet tapeugah ata lam keuleumbu. Nyoe lôn peuleumah lé ata nyang i luwa keuleumbu. Ha, apa? Meunyoe neudeungoe-deungoe ureueng kon neupeugah, cuco Nek Galeuen, cuco Nek Galeuen dari Meulaboh, ahli kebatinan memejamkan mata kepala bisa terbuka mata batin. Teuh mata batin. Ci peuduek jaroe keunoe bak bungong lah, lôn peuleumah pat teuh iduek parot bak badan. Pat teuh iduek lalat, pat iduek beutôi. Ha, tapi hana jeuet meutarôh.